Ko furee gorko marɗo wa duuɓi 60 e pawdi woni ko yi'aa e ndee aseweere bimbi 12 lewru août 2023 ka suudu makko wonɗun ka wi'etee ɗon Paraya ka commune urbaine Labe. Salli Alfa Tunkara ɓe men tawi ka nokkuure ɗon jeyaaɓe e ɓadondirɓe e oo feƴƴinɗo wonno ko sifii e ɗii konnguɗi ɗoo. Ko musiɗɗo meɗen maaketeeɗo Umar Rafiu Jallo. Woɓɓe no noddira mo Raphaël. Haray ko o woni ko Joomiraawo Subhaanahu wa Ta'ala hunni lajal muuɗum ka nder suudu ndu wonɗen e muuɗum ɗoo. Haray no feƴƴiri non. Haray ko wayru weeti bimbi ɗoo hannde, chef de garage o, ɓe wonɓe ka naatirgal ɗoo ɗe, jogiiɓe ɗoo wonɓe wattude motooji ɗoo. Ko ɓe woni ko hewti dow saare ka amen to, tawi meɗen ton ɗe. Ɓe holli men wondema ene hannde bimbi ɗoo ɗe, ɓe yi'aali kañum e Umar Rafiu. Awa ɓe inni woowi non haray subaka kala haray o udditi baafe ɗen ɗoo, o udditi hay fenêtre ji ɗin. Kono hannde weeti haa woni ñalli ɓe yi'aali. Ɓe noddi téléphone, téléphone makko on no sonde ka nder suudu, goɗɗo alaa décrochude. Ɓe inni yo men ar men ndaara ko honno. On tuma men immi ton ɗe, men ari. Hewtugol amen ɗoo, men holli jooni awa yo men waɗu feere, men humpita e sécurité on. Alla waɗi sécurité on ɓen ɗon kadi ɓe immi ɓe ari, kamɓe tigi ɓe yamiri yo baafal ngal bonne. Baafal ngal bonnaa ɗon haa gayni, men naati ka salon ɗon, tawi mo soɓɓindii ka fotayre ka salon ɗon, tawi Alla hunnii lajal makko. Awa sécurité on ɓe waɗi golle maɓɓe ɗen. Ɓe ndaari, ɓe yurnii ɗun ɗoo fow, ɓe tawi ene tigi tigi on ko lajal ngal woni ko huuɓi. Awa ɓe ƴetti furee on, ɓe watti e sookeeje ɓeynguure nden. Haray ɓe holli jooni meɗe waawi mo wattinde. Haray ko fewndo ɗoo tawɗon men, on taw meɗe woɓɓe ɓen immike ɗoo hewtoyi ka berɗe Bowloko to, no e fii jasugol qaburu on. Awa si alansaraa on ɓattike, men ɓannay mo ka juulirde mawnde. Si Alla waɗi alansaraa on salminaama, Baaqiyat Saalihaati on gasii ɗon, en fottay ka dambugal funnaangewal ɗon, du'anoɗen mo, wattinoyen mo Bowloko. Haray kanko faatii ɗon, mi anndintina yimɓe ɓen, ko Umar Rafiu Jallo o wi'etee, baaben makko no maakee Abdullahi Jallo. Yumma makko ko yaaye, yaayiraaɓe amen. Ɓen noddira ɓe yaaye Sale Saase. Ko fewti non fii anndugol si tawii essence maa ɗun kembu alaa hari e nder nduu suudu, Salli Alfa Tunkara jokkiti. Mi yi'aali nder ton essence, mi yi'aali nder ton furnu. Hay furnu on ɗoo, ka terrasse on ɗoo, furnu on woni. Furnu on naataa ka nder suudu ton. Haray, hay huunde kadi mi yi'aali ton batte innugol haa ko batte ƴiiƴam maa ɗuma. Ɗun ɗon fus, fus yi'aaka. Ko ɗun waɗi si laamu ngun holli wondema a ɓe ƴetti furee on, ɓe watti e sookeeje musidal ngal yo ɓe wattin. Si tawno kadi hara ko goɗɗun ngonu, ɓe jogitotono taw furee on ton haa ɓe lanna waɗde tewtewrude maɓɓe nden. Kono ko ni Alla hoddiriri. Ko lajal makko ngal woni ko huuɓi. Oo non feƴƴinɗo hari no mari nawnaare, ɓeyditi Salli Alfa Tunkara. Cirrhose de foie no nanngunoo mo, ko neeɓi, hari himo wondi e muuɗun. Himo wondunoo e nden nawnaare. Hay kawtalɓe ɓen ɗoo, ɓe hollayno wondema si weetii bimbi wonde himo pleeño, o wullitoy na hanki ko kara han o ɗaanori ma hara yo ɗaanaaki fayda. Donc hari ɗa anndi surtout feen ɗoo kadi o yaasi no fewndori nii, haray ko nii tigi tigi on lajal ngal huuɓi. Ok, ko wano duuɓi jelu gaseteeɓe jonnude e kadi ɓe Ko en 57 woni ko o jibinaa. Ɓe jombi? Himo jogii jiwo gooto pet. Ah, mi weltanike. Ah, on jaaraama. Assalamu aleykum wa rahmatullah.